Sangwa karanga, sangwa karanga, sangwa karanga n'imico y'iwacu. Turasuye kubaha ikaze mu kiganiro cacu Sangwa Karanga n'imico y'iwacu, mutegurirwa na Fondation Femido Jaba, mukagitegurirwa na Nisabwe Emeline. Uyu munsi twaba twatumiye umushinga nawe Tabu Abdarahman Rakiza arongoye Fondation Femido Jaba. Twabonye yitwarika cane abanyakaranga, twifuza kumenya icabimuteye. Nyakubahwa Tabu Abdarahman Rakiza, vyakujemo gute gukunda ivy'umuziki n'akaranga? Woba nawe uri umuririmbyi? Mu by'ukuri sindi umuririmbyi nka kurya tumenyereye kubabona mu biteramo cyangwa mu ma studio, mugabo ingabirano yo kuririmba ndayifise nubwo ntayishyize mu ngiro. Kandi burya abantu bose kuririmba bibabamo. Ibyo twama tubibona aho usanga umuvyeyi ariko arasekura ubududu aririmba, cyangwa asanga umuntu ariko ariyuhagira aririmba, cyangwa ugasanga ari gukora binyuranye bitandukanye aririmba. Uburorero ni bwinshi. Ni muri ubwo buryo nanjye nuvuga ko ndi umuririmbyi, bamwe biririmbira bonyene, kuko naje bihora binshikira ugasanga ndiko ndaririmba jenyene indirimbo z'abandi. Icyo nobamenyesha nashize mu ngiro ni ingabirano yo kuba umu artiste, ni ukuvuga umunyabuhinga mu bijyanye no gutunganya amafilme cyangwa ama clip vidéo y'abaririmbyi, y'imisi mikuru itandukanye, gucapa amashusho atandukanye y'abantu n'ibintu nka logo, gutunganya amakarata y'ibintu bitandukanye, kubaka ama site kungurukana bumenyi, kubaka ama plan y'amazu. Muri make ndazi gutunganya ibintu bitari bike bica kungurukana bumenyi, arivyo bita internet mu gifaransa. Ivyo nkaba narabizobereyemwo. Ikindi nobamenyesha nuko nzi kwandika ivyese, ama poème. Ndi umwanditsi w'ibitabo, nkaba amaze gusohora ibitabo bishika bitatu, nkaba ndi umwe mu bariko barafasha kwandika igitabo c'umuziki w'Uburundi, Encyclopédie de la musique burundaise. Kumwe ibintu vyikora umuntu atabizi, naragize ibakwe ryo kumenyana n'umuririmbyi yitwa Nsengiyumva Minani Felicien batazira Femido Jaba. Yaraje duhurira Zurich mu Busuwisi, ama amashusho yose yari afise, nca ntangura gutunganya indirimbo ziwe zitatu: Umunyenga, Ntwarira Agakete na Ucanu Wote. Kubera ko izo ndirimbo zanyoheye cyane, narashoboye kuririmba gatoyi mu ntango muri zibiri, amajwi yanje arumvikana. Naciye ndamubera umu manager, ndamufasha, duca dutegura igiteramo cyo kuzisohora ku mugaragaro twakoreye mu Bubirigi i Bruxelles mu mwaka w'2005. Mu nyuma twaciye tuziha RTNB, n'ubu rimwe na rimwe bama bazerekana ku mbonesha kure y'igihugu cyacu. Nta studio nari mfise ico gihe, mugabo nari mfise ibikoresho bigezweho bene ubumenyi bwo gutunganya ama vidéo n'ama film. Ivyo navuze vyose vyaramfashije gushira mu ngiro impano mfise yo kuba umu artiste, ku buryo vyanyongeye n'ingoga zo kwitanga mu gufasha bimwe bigaragara mu iterambere ry'umuziki w'igihugu cacu, na rirya aba artiste bose b'Abarundi bagenzanje dusangiye iyo mpano. Iyo ngabirano y'ubu artiste mfise, umuririmbyi Femi hamwe n'abagenzi biwe b'aba artiste, nubamenyesha ko baherutse kundondera kugira ngo ngire ico ndabafasha mu guteza imbere umuziki w'u Burundi n'aba artiste b'Abarundi bose aho baba ari mu Burundi canke mu mahanga, biciye mu ishyirahamwe ryitwa UNABUDI, ni ukuvuga Union des artistes du Burundi et de la diaspora. Nkaba naremeye kwifatanya n'abo ba artiste bagenzanje muri iryo shyirahamwe ry'akamaro kanini cyane ku ba artiste bose b'u Burundi no ku gihugu cyacu. Reka rero tuvuge yuko watanguye ku miziki ya Femido Jaba. Ubu naho wowe uronka umwanya wo kubandanya ako kazi? Clip vidéo z'indirimbo nakoreye Femido Jaba, ntankeka ko arizo zatumye iyo mpano yanje y'ubu artiste mu vy'imiziki ija ahabona, eka no mu ngiro ku buryo bugaragara kandi bushimishije. Uwo mwanya wo kubandanya gukora ama clip vidéo ni nkuko atawumvise, ariko ndafise abahungu banje batoranye iyo ngabirano, bahora bazikora mu bintu bitandukanye kandi ku rwego rwo hejuru rugezweho. Ubu jewe iyo mpano yanje y'ubu artiste ndayikoresha ahanini mu gutanga ubumenyi mfise, impanuro, na cyane cyane kubafasha. Kwishyira mu ngiro ku neza yabo n'iy'igihugu cyacu kibarutse, kugira ngo abavuka ubu canke mu bihe biri imbere baze basanga aba artiste twaboneye izuba, twarabaciriye inzira ibereye, tukanabacira umushinge bazobandanyirizako. Tukaba dushimiye umutumire wacu, umushingantahe Tabu Abdallah Irakiza, yashoboye kuduha umuco ku camusunitse gukunda no gukundisha akaranga n'umuco vy'iwacu. Hama twizere ko no hanyuma tukwikoze ko muzotwitaba. Igihe cyose muzoba mukeneye ko tuyaga kuri iki canke kiriya, ntimuzotinye, muzomuhamagare, nzoca nitaba ako kanya. Murakoze. Kubifuza kugira ico baduterereye cyangwa kutwandikira, botwandika ku nimero zikurikira: 75 314 324. Kwifuza kutwandikira ku rubuga ngurukanabumenyi, bokwandika kuri contact@fondationnfamilledejaba.com. Tukaba dusubiye gushimira abari baradukurikirana bose, mukaba mwaka ko mugishikirizwa na Nisabwe Emeline. Naho ubutaha. Sangwa karanga, sangwa karanga, sangwa karanga n'imico y'iwacu.